Пістің хазнада чон санын ӧскірер программа хаҷаннаң тоғынча. Аның хоостыра школаларда ӱгренҷілерні ізіг ас-тамахнаң азырап сыхханнар. Асхыстағы лицей-интернатха тізең, ол полызығ тузында пол парған. Мында пасталығ класстарда ла 526 пала ӱгренче. Оларға 5-11 класстарны хозыпса, школадағы столовайда кӱннің сай 1000 олған азыранча. Аннаңар даа ас-тамах пызырҷаң устарға, оларның кӧңніне кірер ӱчӱн прай пілістерін саларға килісче. Салтарында тізең, поварларның устары чылдаң чылға ӧзіп ле одырча. Піс же мының алнында тоже Ағбандох ікінҷі орын алғабыс. Анаң по району пастағы орын, ам опять по республике ікінҷі орын. Ну, аның алнында, по-моему, тоже полған ам. Ну, кӧбізіне, конечно, кірче. Прайзына хайди кіріп алар. Пістің школада вообще 1500 пала же. Піс 800 пала азырапчабыс. И, ну, алғыстапчалар. Лицей-интернаттың столовайы 180 орынға кӧріл парған. Ӱгренҷілер пеер уроктар аразында пос тус тап азыранарға кил парчалар. Иди чон санын ӧскірер программаҷа хазна полызиин тикке 1-4 класстардағы кӧп палалығ сӧбірелернің паза СВО-да араласчатхан чааҷыларның палалары алчалар. Мындағ оңдайнаң ізіг ас-тамах Асхыстағы лицей-интернаттың 95 процент ӱгренҷізіне пирілче. Хайдағ чиис тимнелчеткенін паба-іҷелернің пірігізі, школаның устағ-пастаа паза аймахтағы ӱгредіг устанызы хатығ сынахтағда тутча. Че оларның паза ӱгренҷілернің сурыныстары законда кӧрілген синнерҷе ле толдырылчалар. Кӧзідімге, ас-тамах пызырҷаң устар палаларны айазыларда харған яблахты тимнебинчелер. Пістің 12 аймах ӱгре. Піс ікі неделяда пір ле хати повторяться полча. Анаң биточки мясные, куриные, рыбные, рыба, курица, ну, аймах азырапчабыс. Пос, ниме, булочка стряпать полчабыс. Тоже аймах пасха. Пістің 30-ха чағын санағ. Алындағы чылларда хазна программазы полызиинаң ас-тамах тимнеҷең орын тиксі тыхталып, наа тиріглер турғызылғаннар. Анзы чиисті пызырарын хайғай нииктебіскен. Че республикадағы пасха даа школалар пір орында турбинохчалар. Аннаңар аймах паза регион синіндегі марығларны иртерге сидіктең сидік ле полып одырча. Анзын киречілепче Асхыстағы лицей-интернаттың ас-тамах пызырҷаң устары республика мариинда иң артых аалдағы школаның столовай номинацияда пазох ікінҷі орында пол парғаны. Альберт Колумаев, Владислав Пустовойт, хабарларға.